Azul fell-awen, wagi d aḥric wis sin n tesgilt umi nefka isem tazɣent mgal tamaziɣt, la crise anti-berbère de 49. Deg uḥric-nni yezrin, ḥebseɣ, nniɣ-d belli mi i d-tlul tadukla tasertant-agi, l'ENA, neɣ l'Étoile nord-africaine, neɣ Itri n Tefriqt Ugafa, ṭṭaqa-nsen d Leqbayel. Acimi d-tlul? Ilaq ad neḥṣu belli d akabar n PCF, le Parti communiste français, i yellan sdeffir-s. Acku netta s yiman-is yettabaɛ ayen umi neqqar l'internationale communiste neɣ tagreɣlant tasduklant n Lénine i d-iḥettmen fell-asen i wakken ad ǧǧen iɣriben n Tefriqt Ugafa, i wakken ad sbedden une association pseudo-politique ay yettḥaraben ɣef wahil n le Parti communiste international, neɣ l'internationale communiste. Ihi, dinna i furṣen tagnit i wakken ad xelqen daxel l'ENA. Lameɛna, wagi d aɣbel ameqqran n Leqbayel. Leqbayel mi d-xelqen l'ENA, ilaq ad sbedden aselway-ines. D nitni d tuget. Ayen akka mačči d yiwen seg-sen, ata uɣbel n Leqbayel, neɣ n Imaziɣen s umata. S anga ruḥen? Ruḥen ar yiwen, mačči d aqbayli. Ruḥen ar Messali Lḥaǧ, nnan-as keččini teɣriḍ, tesɛiḍ lkarizm, mačči d aqbayli, ad k-nerr d aselway n l'Étoile nord-africaine, i wakken ama ad d-tawiḍ wigad, les arabophones, tamawin nniḍen, ur llan ara d Leqbayel. Ihi, Messali Lḥaǧ iruḥ isuṭi, akken qqaren s tefransist, l'occasion, yuɣal iruḥ ihedder, yuɣal yeṭṭef nitni, yuɣal ixeddem akken i s-d-yenna uqerruy-is. Yella-d lexdeɛ, aṭas n lexdeɛ. Messali Lḥaǧ-agi, acu i yexdem? Iruḥ, bac kan nefhem, bac ad nẓer acu akken i yefhem, ilaq ad nruḥ s amezruy-ines. Messali Lḥaǧ ikcem, c'est un communiste laïque, yeffeɣ-d di tlemmast n ubrid, un arabo-islamiste. Annect-agi yettili tura deg kra n tmura n Tmazɣa. U fiḥel ma nniɣ-d anwa, teẓram d anwa. Ihi, Messali Lḥaǧ-agi, bac ad nefhem ayen akka i ibeddel udem, ayen akka i d-yekcem l'idéologie-nni umi qqaren l'arabo-baathisme, islamo-baathisme, tasnakta taɛrabt d tneslemt, deg umussu-agi neɣ di l'ENA, ilaq ad nruḥ ɣer l'histoire-ines, netta s timmad-is. Messali Lḥaǧ-agi ilul di Tlemsan deg useggas n 1895. Ikker-d d yiwet n twacult illan, akken qqaren, sur le plan matériel, tesɛa. Baba-s yekker-d, ifrurex-d seg wayen umi neqqar un janissaire n leḥkum n Ṭṭurk. Acu umi qqaren janissaire? Janissaire d aklan i ssexdamen lḥukm aṭurki di tmura anda akka i teṭṭef, am Lezzayer, Tunes d Libya, i wakken ad ḥarben ɣef les intérêts-nsen, ɣef le pouvoir-nsen, ɣef udabu-nsen di tmura-nni. Netta s yiman-is, jeddi-s, c'est un janissaire, laṣel-is d albani. Axaṭer leḥkum n Ṭṭurk, acu i ixeddem? Iruḥ iṭṭef kra n tmura am Lalbani, illan d imasiḥiyen, yerra-ten s bessif d inselmen, u iceggeɛ-ten d ixeddamen deg yigen aɛutmani neɣ l'armée turque neɣ l'armée ottomane. Ihi, il se trouve que jeddi-s n Messali Lḥaǧ d ajanissaire. Yuɣ yiwet, yelli-s n tmurt, fkan-d les Kouroughlis, akken i neqqar zik, les janissaires, ma yaɣen yiwet n tmurt, qqaren-asen les Kouroughlis. Donc, jeddi-s-agi yuɣ yiwet n tmurt, fkan-d tasuta tazzayrit, nehwa-yawen. Donc, baba-s n Messali Lḥaǧ s yiman-is, c'est un janissaire, si tmurt n l'Albanie, il était déjà peut-être iẓuran-is chrétien. Daɣen yemma-s n Messali Lḥaǧ, laṣel-is si l'Andalousie. Donc, waki, berka ad t-id-iniɣ, d ayen i yuran, entre parenthèses, gar wucciwen. Donc, yettimɣur. Mi akka imeqqer, baba-s n Messali Lḥaǧ yesɛa lextyar ad t-yawi s aɣerbaz n Lqur'an, l'école coranique, neɣ s aɣerbaz n Iṛumyen. Yenna-yas i mmi-s, ad truḥeḍ ad teɣreḍ deg uɣerbaz n Iṛumyen, din i tella tmussni, i wakken ad tissineḍ tafransist, ad tdéveloppiḍ, asma timɣureḍ, tissineḍ amek ad telḥuḍ, ad teččeḍ aɣrum-ik, en même temps ad tḥarbeḍ ɣef yizerfan-ik. Donc, ihi, yekker-d avec une très bonne instruction, Messali Lḥaǧ, yeɣra. Mi yewweḍ 20 sna, yunag ar Fransa. Aql-aɣ di useggas n 1920. Yunag ar Fransa, dinna yekcem directement, yebɣa tasertit, iḥemmel tasertit, yekcem le Parti communiste français. Imlal d yiwet, qqaren-as Émilie Bruscon, tagi d tameṭṭut-is, c'était déjà nettat d tameɣnast n le PCF, c'est une anarchiste anticolonialiste, mgal tamhersa. Mzwaǧen. Donc, twalam, donc, le parcours-agi n Messali Lḥaǧ, d ayen aɣ-d-isbeggnen belli il était moderniste. Amek yuɣal kecmen-as deg uqerruy-is taktiwin-agi n tneslemt d n umussu, ma d-iniɣ tineslemt, mačči d amussu n tneslemt, neɣ l'islamisme, akked l'arabisme, neɣ amussu n tiɛuṛṛebt. Amek ami yekcem deg wallaɣ-is? Ilaq ad nefhem belli Messali Lḥaǧ, mi t-rran Leqbayel, netta i d aqerru n l'ENA, aql-aɣ di 1926, iḍegger-d s annar yiwet n tikti i t-yeǧǧan yuɣal mucaɛ. Ḥemmlen-t yakk Izzayriyen, ladɣa Iqbayliyen. D acu? Il a, akken qqaren s tefransist, il a cassé un tabou. Yenna-yasen, yedder-d awal l'indépendance de l'Algérie. Ah, d lewhayem. Imiren, bac ad d-hedreḍ awal-agi, ur yeshil ara. Ihi, seg wassen yexdem isem déjà. Imeɣban yakk Izzayriyen, Leqbayel sufrin, ur tettut ara deg useggas n 30, Albert Camus yura ɣef la misère de Kabylie, ulawen-nsen ččuren am Leqbayel am wiyaḍ, ɣer Fransa, win ad iḍeggren tamsalt-agi n l'indépendance, atan ddan yid-s, ɣas diri-t. Atan anda akka, akken i qqaren s tefransist, Messali Lḥaǧ, il a fait un grand coup. Donc, yuɣal yettmeslay ɣef l'indépendance n l'Algérie. Meɛna, mazal ur d-yuddir ara tamsalt-agi n tasnakta tiɛuṛṛebt tineslemt neɣ l'idéologie arabo-islamiste. Melmi tt-id-yuder? Mi akken i yettuɣal yettali di ccan. Yuɣal yesɛa iɣeblan akked temhersa, avec le colonialisme, avec les colons, yesɛa aṭas iɣeblan, ad t-ṭṭfen, ad t-awin ar lḥebs, ad t-serrḥen ar taggara, ay ireggel. Yiwet n tallit akkenni, yella-d yiwen, par exemple, fkiɣ amedya, yiwen usarag, neɣ un congrès, neɣ agraw ameqqran, les communistes di Genève. Aql-aɣ deg useggas n 30. Iruḥ ɣer dinna, dinna ibeddel-d udem. Acku imlal d yiwen, d bab n tiɛuṛṛebt d umussu aneslem, neɣ l'arabo-islamisme, umi qqaren-as Cakib Arslan. Cakib Arslan d yiwen, d Alubnani, n Druz, qqaren-as d bab n wawal, yessen ad ihder mliḥ taɛrabt, u yessexdam aṭas tineslemt di tsertit, i wakken ad iḥudd ɣef taɛrabt. Dinna, di Genève, deg useggas-nni n 30, imeslay aṭas, aṭas, netta d Messali Lḥaǧ, axaṭer Cakib Arslan-agi yebɣa ad d-yessekker yakk le nationalisme arabe di tmura n Waɛraben akked tmura n Tefriqt Ugafa. Ayen ixdem di Messali Lḥaǧ, ixdem-it daɣen di Lmerruk. U yeẓra belli aɣbel i yellan ama di Lezzayer, ama di Lmerruk, d Imaziɣen. Yeskcem-as l'idée-agi lkaruh n tmaziɣt. Di Lmerruk, yesseḥrec-d kra mgal ayen umi qqaren ameskan amaziɣ, neɣ le manifeste berbère, neɣ ayen qqaren s taɛrabt الظهير البربري. Donc, yessekker-d dinna kra isertiyen imerrukiyen i d-yusan mgal الظهير البربري neɣ le manifeste berbère. Daɣen kif kif akken i yexdem di Messali Lḥaǧ, yeskcem-as les idées-agi ɣur-k Leqbayel, ɣur-k Imaziɣen, ar taggara. Argaz yuɣal-d si la Genève, yuɣal ihedder ḥaca s taɛrabt, ilaq yeskcem-d même deg wahil n l'ENA, yekcem-d même kra n tenqiḍin, am ilaq ad nḥader ɣef taɛrabt, la langue arabe, langue officielle, ad ddin lakul s taɛrabt, et cetera, et cetera. Donc, il a créé un malaise di le NAR. Le NAR, tasa n Leqbayel, annect-agi ur t-qbilen ara. Dagi kan ad ḥebseɣ aḥric wis sin, ad d-uɣaleɣ ɣani ar uḥric wis tlata. Tanemmirt-nwen.